Berdahak encer bening berarti limpanya lemah. Ya, limpanya lemah. Perlu dihangatkan nanti ya. Terapinya apa? Kuatkan limpa. Yaitu dengan kalau anak-anak gini dipijat sama dihangatkan. Pijat perut seperti kemarin untuk memusatkan ji. Putar ke kanan 30, putar ke kiri 30, kemudian urut limpa seperti yang kemarin saya peragakan. Ya, kemudian dipijat dan dihangatkan dengan inframerah boleh, dengan TDP boleh, di titik belakang paru-paru. Titik belakang paru-paru BL 13. Faisu. TDP di perutnya, Pak. Setelah diputer, diusap, diputer, dipijat, kemudian dihangati 30 menit satu daerah perutnya saja. BL-nya BL 13. Ya, titik untuk yang dipijat, Pak. Belakang paru-paru kan? Ditusuk tidak boleh kan, Dok ya? Ditusuk boleh aja. Kalau berani untuk anak-anak. Kalau enggak, batas maksimal enggak ada batas maksimal. Bayi boleh ditusuk. Ya, kalau teman-teman berani, tinggal berani enggak gitu aja. BL 13 Faisu. Faisu. Ya, Faisu. Tutik supnya paru-paru. Oke, jelas ya. Jadi kalau ada anak batuknya encer bening, bukan kental kuning ya,